Kia ora ngā pūmanawa! Kei te pēhea koutou i tēnei rangi ātaahua? Kei te pai? Nō, tino ātaahua tō koutou hanga. Hoi anō, ka hoki atu tātou ki tō tātou pukapuka kapa haka, ā, pā ana ki tēnei kōtiro ātaahua, ko Kereana tana ingoa. Ā, kia hoki mahara tātou, mai mahara koutou, ā, he aha ngā, ngā kōrero mō Kereana i te tīmatanga? Ana, ko Kereana tēnei e tangi ana, ā, kei te kauawhiawhi rāua tahi ko tana māmā, ā, engari, ā, ahakoa to rāua kauawhiawhi, he mokemoke, ā, ka māturuturu tonu ngā roimata. He aha te take? Maumahara koutou? I te wehenga o tōna pāpā, nē? Nō reira i wehe atu tōna pāpā ki te whai mahi ki tāwāhi, ā, ka haere e mā runga waka rererangi ki tēhea motu. Maumahara koutou, ehara ko China, ko Japan, nē? Ana ko Kereana tēnei e inoi atu ana ki tana pāpā kia kaua haere. Kaua e haere, Pāpā! Kaua e haere! Engari, ahakoa tana inoi, i wehe tonu a Pāpā, i pōhēhē a Kereana kua mutu te aroha o Pāpā māna. Kei te tika tēnā? Kāo, aroha tonu tana pāpā ki a ia, nē rā? Arā, kua waia mai a Pāpā mai Japan, titiro ki te kanohi a Kereana, harikoa rawa atu, nē rā? Kua hiki tana ngākau, ā, kua āhua ea ētahi mamae i roto i a Kere, Kereana. Engari i ngā wā ko Kereana anake, ka noho ia, ka āta whakaaro ia mō ngā rā o mua, mō ngā wā i haere ko ia me tana pāpā ki te taha moana, nē, i ngā wā Ka noho ia ki Japan, āe, i taua wā hoki ka mau kākahu Hapanihi a Kereana, tōna māmā me tōna pāpā. Āe, i taua wā hoki i whakaaro a Kereana he kōtiro Hapanihi ia i te mea he reo Hapanihi tāna, he um, waiaha, hapa, waiata Hapanihi āna, nē? Engari, tana hokinga mai ki te hau kāinga, i haere e ki hea? Ki te kōhanga reo. Āe, i reira i ara mai tana reo. Nā, rawe ki a, a Kereana te waiata Māori, ka waiata ki tana kōhanga reo, ka waiata hoki ia i roto i te motokā. Nē, he pai ki a ia te waiata. Kātahi ia ka tae atu ki te kura. Nō reira, ā, me haere tonu ta tātou pūrākau, ā, ki konei. Tae mai te wā ka haere a Kereana ki te kura. Rawe ki a Kereana tana kura. Tino pai ngā mahi. Tino ātaahua ngā kaiako. Pai hoki ngā tamariki ki te waiata me te kōrero Māori. He pai koe ki te waiata me te kōrero Māori ngā pūmanawa? Āe, tino pai koutou. He kapa haka tō te kura, he kapa haka mā ngā tamariki katoa. He kapa haka tū ki te waiata i ngā pōwhiri a te kura, ki te waiata hoki i ngā rā whakangahau. He hunga whakakoakoa i te ngākau tō rātou kapa haka. Engari, he āhua whakamā tonu a Kereana. Ahakoa tana tere hopu i ngā kupu me ngā ringa o te waiata, kāore he wana i roto i tana mahi. He aha te wana, nē? Kāore he wana i roto i te mahi a Kereana, he aha ai? Ana ko te wana tērā, ā, ka whakaihiihi i tō āhua i te wā waiata ana koe, kia kaua pēnei, Ka pīoioi he tohu aroha hau kāinga. Engari ka pēnei, Ka pīoioi he tohu aroha hau kāinga. Arā te wana, nē? Te wana, te ihi, te wehi. Nō reira, ka mauria a Keriana e tōna māmā ki te kapa waiata a Papa Andre. Ā, ko Papa Andre tēnei, nē? Māna pea e whakaoho te whakaoho te wana i roto i a Keriana. I ako a Keriana i te tamure o Tahiti me ērā atu kanikani o reira. I tere mau i a ia te whati o te hope, te rere o ngā ringa me te piu o te tinana. Tino ātaahua ia i roto i ana kākahu Tahiti, engari kāre tonu he wana i roto i tana mahi. Umm, me pēhea ia i whakawana i ana mahi? Mōhio te māmā o Keriana e raru ana a Keriana. Keriana, he aha kei tō, kei te whakararu i a koe? tana pātai. Kāore he wana o roto i tō mahi ā-ringa. Oh, nā te mea, kāore a Pāpā i konei, te whakautu a Keriana. Pīrangi au kia kite mai a Pāpā i aku mahi kapa haka. Nā tērā kōrero ana āna, ka hoki mai anō te pouri ki a Keriana. Āwhea a Pāpā hoki mai? tōna tangi, tana tangi. Kia tino raru a Keriana ka haere ia ki tona tūpuna kuia. He aha te raru o Keriana, te pātai o tana kuia. Pīrangi au kia hoki mai a Pāpā, tino mokemoke ahau mō taku pāpā. Oh, mōhio au ki tēnā, te kī o tana kuia. Ka kohia a Keriana ki tōna uma, ki reira tangi ai. Oh, he he ai taku pāpā! Oh, aroha ki a Keriana. Kei te kite koutou tana roimata, māturuturu ana. Mōkemoke rawa ia. Nāwai rā ka puta ngā kōrero o tana kuia, Kere ana, mōhio koe, kia rite te wā ka hoki mai tō pāpā. Āe, mōhio koe, he pai ki a ia ō mahi waiata, nē rā? Āe, kāti, kia tū koe ki te haka, āe? Me whakaaro pōhewa koe. Whakaaro pōhewa? Huh? Āe, me whakaahua koe i tō pāpā me te mea nei e noho mai ana ia ki te mātakitaki i a koe. Ooh. Whakaaro pōhewa? Āe, mōhio a Keriana ki tērā mahi, e hia kē ngā wā i pērā, i, i mahi pērā ia. Ka hae, kia haere ia ki te moe, ko tērā tana mahi, he whakaahua i a rāua ko tona pāpā e kau ana i te puia o Whāingaroa. He whakaahua i a rāua ko tana pāpā e kai ana i a Makitānara. He whakaahua i a rāua ko tōna pāpā e Karore haere ana i te mutunga o te kōpere, nē, Rainbow's End. Āe, tino mōhio a Kereana ki te whakaaro pōhewa. Kei te mōhio koutou ki te whakaaro pōhewa, nē? He pikitia, he whakaaro i roto i tō hinengaro, nē, ka pōhewa koe, nō reira, ā, kei te pōhewa a Kereana kei te noho tana pāpā ki te mātakitaki i ana mahi kapa haka. Anei, tēnei te wāhanga mutunga e hoa mā. Nō reira, ka nui tēnā pahupahu o Whaea Tarns mō tēnei wā, ātahi rā, āpōpō rānei, ka hoki anō ki tēnei o ngā kōrero o Kereana kia kite he aha kē ngā mahi a Kereana, he aha te mutunga o te kōrero. Nō reira, noho ora mai koutou ki roto i tō koutou kāinga mahana, ā, āwhina māmā te mahinga rīhi, a pāpā rānei, a koro, a kui, whakapai te whare, ā, noho haumaru. Ngā mihi. Mwah.